ini saya mau masang seat belt otomatis ya, merek Wuling. Ini bekas bawaan seat belt Putura model manual. Ini kan saya pasang di sini. Ini kan saya bobok nih, udah saya gerinda. Ini malnya. Nah, udah saya gerindra. Nah, ini yang udah dipasang. Ini udah dipasang. Tuh. Nah, ini yang diboboknya. Ini yang dibobok. Masuk ke dalam. Ini bautnya. Dia berfungsi dia. Itu dia ke bawah. Mereknya Wuling. Oke. Nah, itu nih dia berfungsi dia. Kunci dia. Kunci dia. Terus kita coba pasang. Udah masuk dia seatbeltnya mulai gini. Terus kita lepas. Oke. Sempurna, cukup menarik. Bye bye.